Ultimo tempo por a nota cu hopi persona no solamente di pariba di brug, sino tambe full rond di Aruba ta scoge pa haci uso di e servicionan cu IMSAN San Nicolas ta ofrece pa pueblo di Aruba. Algun di e servicionan aki ta wordo duna den tempo record. Nos colega Rosane de Wever ta amplia mas riba esaki. Den caso di emergencia, hopi bia un pashent ta opta pa bin na IMSA na San Nicolas. Awe nos ta splica bo pakico. Nos tin kinan un tempo di espera hopi mas chikito na e sala di emergencia cu hospital. Na un banda esey ta bon, na otro banda esey ta un peligro pasobra manera cu nos ta anuncia esey, mas hende ta bin y mas hende bo haya, mas riesgo bo ta logra bay core cu e tempo ta bay bira mas cu bo tin cu warda. Te awoki e capacidad ta suficientemente pa nos por sigui cu e tratamiento y e dunamento di e servicio grandi cu nos ta haci. Esey ta haci cu hopi hende di pabao di brug toch ta bin cerca nos pa e eerste hulp. Apesar di e punto ya menciona tin varios mas pa cual pashentnan ta scoge IMSA pa nan necesidadnan medico. Nos dokter di wowonan tin un masha masha bon nomber den community, den publico y hopi di hendenan di Pabao di Brug ta gusta e manera cu nan ta wordo trata dor di e dokternan di wowo kinan y hopi di nan ta bin special pa nan. E dialyse afdeling cu nos tin ta basa grandemente riba e hendenan cu tabata traha pa La Posada na Playa y algun hende cu tabata bay eynan ta bin toch ainda fe Pabao di Brug te na San Nicolas pa haya nan tratamiento kinan pasobra nan ta gusta e manera cu nos ta bay om y e servicio cu nos ta duna. Den pasado alrededor di 30 pashent tabata bay te Playa pa por ricibi tratamento di dialyse 3 biaha pa siman. E localidad di IMSAN, e calidad di servicio y eficiencia ta algun di e factornan cu ta beneficia IMSAN. Pa servicionan manera X-ray, hopi pashent ta opta pa haci uso di nan pa por saca potret, compara cu hospital, na unda tin un tempo di espera mucho mas largo y mester corda cu e pashentnan di hospital den caso di emergencia ta wordo atendi aki prome. IMSAN no ta un competencia di hospital, mas bien e ta un aanvulling, un adquisicion na unda ambos partido ta traha hunto pa e bienestar di comunidad di Aruba riba e tereno medico y di cuido.